Далан жикти саас. Английской урога эте. Доскаға мағыс ыңырылы бұта. Намыхақ барта аннынан ырақ тылы теппет атаған тейдейбекке, бұтанны қомынан соқсотчу үммет уғын баттаған қаңас илетінен сүйігер таңнары имерине ажо доска атейбіте. Людмила Сергеевна тылы бұратар вопростарыгар дөрін бирди иккили тылы кыбыта турбута. Мағыз жеңнәға Махначевскай коля биһиги кылгатан онна кыратык улардан иннеден аттыбыт. Кылаас самай күүстәх уола. Күүстәх болан эбитеду бытанлык өйдүр. Саңарарынааға түргенник илиите бара. Биһигини кыһыйдағына мөккүспәкке ыбылы тутар. Маақыз бытанлык дөйдөтөр киитерей. Ханнык бағарар уруакка ылбат бербет иккардынан экпеттир үгестә. Эмие де билбет, эмие де билер. Учуутал муңнанан баран тулуйбакка үһү туруарар. Уанна олордан кебиһер. Маахыска оларенаада. Билигин туараттан көрдөккө маахыс ыйыта Людмила Сергеевна эппетти турарыгар майгынныр. Учуутала ордук илистер быһылаах. Маахыс эппеттир кемигер кылаас талбытынан жарыктанар. Ким ургуйдуур, ким суруяр, ким кепсетер. Омук тылын уруогун мен сөбүлүүгүн көңүллүк талбыпытынан олорорбут иһин буолбатах. Билиңи сайдыылаах кемге культурна киһибир омук тылын билиэхтээх дьэнмин биге санаалаахпын. Английскай тыл аан дойдуга саамай тархаммыт тыл. Ол иһин. Төһө да испер иҥне дии санаатарбын, манна үстен ордугу ылбакпын. Чөт туох буолой, омук тылыгар үөрэнэ барар биллибет. Сыаната диэн, кылаабыная билиите. Мен уруокка саҥата суох кистээн, Людмила Сергеевнаны одуулаһа олоруохпун баҕарабын. Английскай тыл биһиге оскуолабытыр быйыл саҥа киирбите, учуутала быйыл саҥа келбите. Людмила Сергеевна нучча икки саха иккердынан хааннааҕа сахалыы олуттаҕастык саҥарара. Муус маҥан сирэйин ыас харабаттах хаймыылаан өссөмөн хатара. Кип-киэн харалаабыт моонньоон курдук хараҕар киһи бу диэн сатаан эппет туоҕары тиурдуу баара. Кырыылаах көнө мунна тэтэркэй чараас уоһа, күөкэйбит уһун моонньо таҥаһа саба, барыта мода эбитер экран сурунаалларга элбэхтик бэчээттэнеп, дьахталлар мэтэриэттерин санатара. Тиэтэйэн буолбакка бэйэтэ түрген саҥалааҕа, нарын имгес хамсаныылааҕа. Олус эдер, олус үчүгэйэтэ.